selle punase joonega nagu püü- , püüdsin markeerida seda umbkaudset marsruuti , et riigid on siis Uruguay , Brasiilia , Argentiina , Paraguay , jälle Argentiina , Boliivia ja Peru , ja kokku siis läbisime ratastel umbes kolm tuhat kilomeetrit , natukene tuli ka optimeerida , kuna me plaan oli liiga ambitsioonikas , et see , selle kahe kuu jooksul lihtsalt ei õnnestunud äh, ajaliselt seda teed läbida , et nagu ikka , meie planeerimine on selline üle jala , et me eeldasime , et see esimene ots ehk siis Uruguay ja Argentiina lõunapoolne osa ja Brasiilia , et need on suhteliselt tasased , aga tegelikult äh, algas kohe rannikult selline Vooremaa pihta , et äh, et äh, kilomeeter üles , kilomeeter alla , et kuigi need üldkõrgused väga suured ei olnud , siis sellist päevatempot võttis see oluliselt maha . ja kui kõrgustest veel rääkida , siis viibisime siis kõrguste vahemikus null , ehk siis Atlandi ookeani rannikust me alustasime ja lõpp-vaikse ookeani rannik ja siis kõrgem koht , kus me läbi käisime , siis oli neli koma seitse või rattaga sõitsime ehk siis Boliivias aga siis ma näitan lihtsalt pilte ja , ja räägin , kuidas , kuidas see asi meil kulges , et alustasime siis Uruguayst , Punta de Leste linnast , meile tüüpiliselt on see suhteliselt jabur , et me sealt alustasime , et , et see kuidagi nagu loogiline ei olnud , aga loogika oli selles , et , et meie seltskond siis sündis umbes kakskümmend viis aastat tagasi või saime sõpradeks . ja siis üks toonastest sõpradest oli Mario Pitsolanti , kes elab Uruguay'lani , kes elab ta , Tartus . ja siis see on tema kodulinn . ja siis me otsustasime selle , selle reisi stardi siis pühendada temale . kahjuks siis teda sel hetkel seal ei olnud , et saime ööbida või alustada oma retke siis tema isa majas . et see on siis see jaanituli , mis me siis õigel õhtul ära tegime , et teelasud ja samas siis panime ka rattad kokku ja , ja nagu näha , siis kasutasime ka käepäraseid vahendeid . ja , ja kuna me eelmise reisi lõpetasime siis Namiibias , kes on seda teleseepi näinud , siis me läksime merre , siis seekord tulime merest välja , ehk siis nelja aasta jooksul olime ujunud üle Atlandi ranniku ja alustasime siis viiekesi , ehk siis muidu on meie seltskond kuus , alustasime viiekesi ja Mart siis pidi liituma poole reisi pealt , mida ta ka tegi , aga , aga umbes samal ajal , kui Mart liitus , siis lahkus Liivo , kelle ema oli raskelt haige ja siis ta pidi tagasi minema . nii et me siis valdavalt sõitsime , sõitsime viiekesi , vahepeal oli ka üks üllatus esinejaga , aga sellest siis pärastpoole . nii, nii , aga ma siit saan ühe paberi . okei okay, , läheb küll . See lihtsalt illustreerimaks meie ühte reisi sellist äh, mõtet , et äh, alati , kui me kuskil käime , katsume leida siis ka eestlasi laiast maailmast , et kes kuskil elavad . et siin , kui te näete , siis seal üks , istub üks blond tütarlaps äh, , Birgit , kelle me siis äh, soodsate tingimuste kokkulangevuse lugu Eestis leidsime , et ta oli siis äh, vahetuse üliõpilane või lõpetamas , või vahetuse õpilane , lõpetamas oma aastat Uruguay's , ja tema oli siis meie esimene giid Lõuna-Ameerikas . ja etteruttavalt siis öelda , et peale teda siis me kohtasime veel ühte eestlast terve selle reisi jooksul , et vähemalt nendes piirkondades siis eestlasi suurt ei ela või paikselt või ei ole . et äh, või ei saanud me nendega kontakti . siin on mõned meeleolupildid , kuna olime Reisil just sel ajal , kui käis Jalka mm , siis see tähendab seda , et kõik need rahvuslikud sümboolikud olid laes , et see on tavaline Uruguay juurviljapood siis , kus on selliselt rahvustunnet veel rõhutud . nagu ikka , algus on raske , siis üks ööbimise pilt , et sellel reisil meil on olnud väga erinevad need ööbimised , et sõltub siis , kui osustatud need riigid on , kus me läbi sõidame , sellel Lõuna-Ameerika reisil me umbkaudu siis kuskil kolmandik ööbimistest olid siis telkidega või noh , väljaspool majutusasutusi , see on üks esimesi ja noh , algatuseks olgu öeldud , et see reisi esimene ots ehk siis Uruguay äh, , Argentina , Paraguay , kus siis valdav maastikuvorm , vorm on siis Pampa või , või noh , meile paremini tuntud nimena stepp . et seal on suured , suured rohumaad ja kõik need teeääred on tuhandete kilomeetri viisil tarastatud , et väga raske on tegelikult leida sellist ööbimiskohta , kuna need aiad on paari meetri , kümne meetri kaugusel teedest , et , et siis tuleb otsida selliseid auke , kus saaks telgi üles panna . See pilt on tehtud tegelikult koerte , koera pärast , et tegemist on siis põllumajanduspiirkonnaga seal alguse otsas ja koerad on Lõuna-Ameerikas nagu tõeliselt au sees , et neid nagu armastatakse ja nunnutakse , noh , ilmselt ka põhjusega , kuna nad on karjahoidjad , et ka linnades siis Lõuna-Ameerikas eri , hoolimata , mis riigis me olime , siis isegi hulkuvad koerad on niimoodi pandud neile vestid selga , Põhja-Argentiinas , Salta linnas me isegi nägime sellist situatsiooni , kus munitsipaalpolitsei vaatas , kuidas noh , meie mõistes hulkuvad koerad rahulikult saaksid paaritada ja siis et keegi teised koerad sinna ligi ei läheks , et et kui mina oleksin koer , siis ma kindlasti tahaksin elada seal Lõuna-Ameerikas . siin on lihtsalt üks pildik , et vahel saime ööbida ka farmerite juures , et üks lahke Uruguay põllumees Gabriel , kes on siin pildi peal , siis pakkus meile oma garaaži , kus me siis ööbisime . mõned fotod jalka MM-i , lainest , et , et kõik me teame või arvame , et, et kuidas lõuna-ameeriklased suhtuvad jalgpalli . meie ka arvasime midagi , aga nagu ollest, no koha peal olles see asi oli ikkagi nagu supervõimas , et sattusime vaatama , Uruguay Portugali mäng oli äkki , võib-olla ma eksin , ühes väikses linnakeses . mängu toimimise ajal oli linn , oli täiesti tühi , noh , nagu ulustuul ja uksed , tuul liigutas uksi , aga siis , kui tuli võit , siis kõik linnaelanikud olid tänavatel ja see oli täiesti kirjeldamatu ja siis vend vana jalkapedena siis sai ka vastava maalingu . ja see on siis kaks päeva hiljem , no nimme seda maha ei , maha ei pesnud , et see on kaks päeva hiljem , siis kui me hakkasime lähenema Brasiilia piirile ja siis , siis enne Brasiilia piirid igaks juhuks võttis oma meigi maha , et . suur noja pilt . Siis kliimast või ilmadest nii palju , et esimene kord siis meie Uku Tuuri ajaloos on , oleme nagu sõitnud talvel . ehk siis Lõuna-Ameerikas oli talv ja see tähendas seda , et , et seal allpool või madalamates osades oli ilm umbes äh, , päevasooja oli mingi vii , viis kuni viisteist , öösel viskas ka öökülma , et äh, noh , rattasõiduks oli tegelikult äh, täitsa hea ja noh , aeg-ajalt sadas ka vihma äh, . noh , see on äh, eelkõige kodustest äh, oludest tingituna , et me ühe reisi käisime siis Eesti talves ära , kolmas reisist jah , kui me sõitsime Iraanis ja Araabias . aga siis see oli just see talv , kui oli Eestis hirmus lumi ja külm ja siis pärast , pärast kodused nagu esitasid ultimaatiumi , et enam nagu Eesti talvel me ära minna ei tohi , et siis , siis sellepärast olime sunnitud tegema meie suvel ja siis sealses talves . Juba suhteliselt reisi alguses tegelikult noh , ratastega meil on erinevad lood olnud , me saame alati uued rattad Hawaii Expressilt , sel reisil nad üldiselt pidasid vastu , erandina siis Kristjanil , kes on , kes reisi alus , alustades kaalus sada kuusteist kilo ja ja arvestades , et ratta , ratas koos kraamiga on ka nelikümmend-viiskümmend kilo , siis siis tal hakkasid , päris alguses hakkasid kodarad katki minema ja siis me neid seal käepäraselt remontisime , aga siis ühes linnakeses läksime lõpuks rattapoodi ja siis , siis need on kohalikud Brasiilia rattaentusiastid . et rattasõit tegelikult seal mandril on hästi populaarne ja , ja neil on täitsa oma töötav võrgustik , et nad tegid meile kõike tasuta , jagasid äh, infot ja , ja pealekaubas okutasid veel kohalikku lehte ka meil veel üks hea koeraelu pilt hmm. , ei saanud läbi ka vigast- , vigastusteta , Brasiilias siis ühel hästi tiheda liiklusega trassil siis vend kukkus niimoodi , et tal oli kulm lõhki , õnneks siis , kui ta kukkus , ei olnud seal suurt liiklust , et muidu sai rekkasid täis , et noh , kui oleks ta kuskile rekka ette kukkunud , oleks asi läinud väie- , väga hullusti , aga aga vahetult , kui ta kukkus , juhtus mööda sõitma üks Brasiilia rattaentusiast ja siis see tellis kohe kiiravi ja viis meid sinna haiglasse , kuhugi , kuhu ka vend viidi . Õnneks lõppes see mingi paari õmblusega , et noh , mingit suurt õnnetust ei olnud , aga , aga noh , see nagu näitab , et et ratturitest sealkandis hoolitakse see on lihtsalt üks põllumajanduspiirkonna pilt , et seal Argentiinas , Brasiilias on siis , või Brasiilia see osariik , kus me olime , on siis äh, põllumajanduspiirkond , põllud on seal noh , tõesti sellised , et otsa ei näe , et äh, et Tallinnast Paidele on üks põld , et äh, ma ei kujuta ette need kombainerid , mis vahetustega need või kuidas nad seal tööd teevad , aga äh, ei tea ei no viljakasvatus , aga noh , täpsemalt ma ei oska öelda , mis selle põlluga kasvab , et et kõik need linnakesed , külad , need on täis erinevaid põllumajandustehnikapoode , noh , üdini , üdini maharijad . Esimene kohtumine indiaanlastega oli selline , et nägime lihtsalt ühte monumenti , et , et see Uruguai Argentiina alumine ots Brasiilia , et need on need piirkonnad , kus põlisrahvastik on nagu täielikult hävitatud , neid seal üldse ei ole , et on , on siis ainult Hispaania uh, või Portugali keelne elanikkond ja siis kõik kolonisaatorid uh, ja sisserännanud . Ja noh , see , see kolonisaatorite uh, rull on nagu niimoodi üle sõitnud , isegi kohanimesid , ajaloolisi seal üldse ei ole linnanimed on seal äh, valdavalt siis äh, kristlike püha , pühakute või mingite kuupäevade järgi , et äh, noh , tavapärane on selline linnaniim nagu kahekümne teine mai või , või kolmkümmend kolm või noh , et äh, noh , mõneti meenutab see Kaliningradi oblastit , kus me nagu teame , et need saksa nimesid keegi enam ei tea , et on Sovetsk ja mis iganes , jah . aga noh , pärast mägedes muidugi asi muutus . noh , see on lihtsalt meeleolupilt , et ühes , ühel õhtul olime väga väsinud , mõtlesime , et teeme võileibasid ja ostame juustu ja , ja siis sõime selle peaaegu , selle juustu ära õhtul ja siis hommikul hakkasime pakki lähemalt uurima ja siis selgus , et tegemist on pastataimega , aga, aga noh , siin on üks näide piiriületusest , et Brasiiliast siis , Brasiilia ja Argentiina vahel on siis Paranaia jõgi ja siis üle piiri siis käib selline , selline praam no . siis veel toidust , et Lõuna-Ameerika on nagu kõige kõige rohkem liha sööv piirkond maailmas , et ma täpselt neid numbreid ei mäleta , aga nad nagu ülipikalt juhivad ühe inimese kohta tarbitud liha kohta nagu maailmas kõiki edetabeleid . et jah , kõik toidukorrad on sisuliselt liha , et kas siis erinevad grillid , vorstid , siin on siis üks kanamasin ühes , ühes linnakeses , mida siis käitas bensiinimootor , millega siis need kanad seal grilli peal ringi rullisid ja siis terve küla oli seal karpidega järjekorras . kui siin inf- , infras rääkida , siis noh , need on ikkagi suhteliselt arenenud piirkonnad seal , täiesti võrreldavad Euroopaga . teed on väga head , noh siis suuremad teed , aga noh , vahepeal kohtab ka sellist , sellist pilti ja muidugi Lõuna-Ameerika on hästi kuulus oma matetee poolest , et siis see osake Argentiinas , kus me läbisime , on siis maailma põhiline matekasvatuse piirkond , et siin on siis üks auto , mis vurab mate piirkonna , üks tüüpilisi männipalmimetsi . üks kaevandus , mida me külastasime , siis Marakti kaevandus aga põnevam oli see see , et see asus linnas nimega Wanda , kuhu me sattusime ka täiesti juhuslikult , nimelt üks Eestis elav argentiinlane , kes siis jälgis Facebookis meie teekonda , siis võttis meiega ühendust ja teatas , et tal elab üks sõber seal , et minge talle külla , see on see rohelises pruunis vestis mees . et kes siis meid seal lahkelt võõrustas , et noh , näitab , et sellised tänapäevases globaalses maailmas jooksvalt suhted toimivad hästi . ja siis see vandalinn oli , reklaamis ennast sellega , peale selle , et see oli siis smöragdi kaevandus , noh , neid on Lõuna-Ameerikas veel , aga aga põhireklaami artikkel oli see , et et meie linnas varjas ennast Joosef Mengele . et see oli nagu see slogan mm. . Üldiselt siis olime seal Lõuna-Ameerikas siis valdavalt nagu ma ütlesin juba Pampa ja mägede või vandide piirkonnas , aga , aga siis väike nukk siis sai , sattusime kas selvasse või siis vihmametsa , seal me olime kaks päeva siis . lõid kohe värvid välja ja liblikad lendasid ja , ja kõik oli väga ilus . siin on üks turismiatraktsioon , Lõuna-Ameerika ühed suuremad kosed , igavast suu kosed mõtlesime , et kui me sinnakanti satume , siis käime ka sealt läbi , aga noh , see oli tõeline selline turistikas . tuhanded inimesed , aga noh , vaatepildid olid ka võimsad . siin oleme otsaga juba Paragois , Paragois siis äh, selline vaatepilt , ta oli näha , aga õnneks , nagu te näete , on lapsukesel isa ja ema vahel rõõmsad . Paragoist nii palju , et üldiselt neist Lõuna-Ameerika riikidest teatakse Paragoist kõige vähem . aga mis meid nagu või mis Paraguay meelde või erinevaks teistest riikidest tegi , oli see , et et tegelikult Lõuna-Ameerikas on nagu äärmiselt raske ilma hispaania keele oskustega toime tulla , et meil kahjuks siis hispaania äh, keele rääkijaid ei olnud , Kristjan natukene tönkas , noh , reisi lõpuks me mingi köögikeelt rääkisime , kõik enam-vähem . aga Paragoi oli siis selle poolest erinev , et seal kohtas ka siis ingliskeele rääkijaid , et äh, et suhtlemine oli natuke lihtsam . järgneb Indika maasikamüüjast , tüüpiline Lõuna-Ameerika lõunasöök , teeäärne . siis Pampa piirkonnale või rohumaade piirkonnale sealkandis on siis , juhtub seal tihti nii , et või tihti juhtub iga talv siis seal põletatakse nii-öelda see vana kulu maha rohumaadel . see on pilt lihtsalt sellest , see oli mingi viis või kümme kilomeetrit me sõitsime sellest kulupõlengust läbi , et see oli nagu päris ebameeldiv , et vahepeal oli raske hingata ja kuumus oli ka päris suur . aga noh , kohalikud ei lase ennast sellest häirida , et mingid suured bensupütid sõitsid täitsa uljalt läbi sealt mm. . see on üks tüüpiline ööbimiskoht , kus me Paraguay's ööbisime ja seal sai siis ööbidega tunnikaupa ju siis võib arvata , millega , mis majaga oli tegemist , aga nagu näha , see oli hästi diskreetne , et sa üürisid selle endale boksi , sõitsid autoga sinna sisse , panid ukse kinni , siis läksid kaaslasega sinna tuppa ja õiendasid oma asjad ära . aga noh , meie olime seal muidugi lihtsalt puhkamise eesmärgil ja <laughs> aga see koht oli , meelde jääb ka selle poolest , et äh, see oli üks väheseid kohti , kus me leidsime ühe inimese , kes nagu Eestist ei midagi kuulnud , kohalik äh, kutt , kes seal majandas , küsis , küsis , kust te olete , me ütlesime Eestis , siis äh, tüübi läksid silmad põneva , Otto Nock , Otto Nock . noh , ma ei saanud aru , mis Otto Nock . siis tuli välja Ott Tänak , et ta oli mingi <laughs> rallientusiast mm. . siin on näha , et äh, Lõuna-Ameerikas sõid- , saab tanklast ka alkoholi . see on juba siis Paraguay pealinnas Asunciónis , et see oli meie reisi , nagu ma ütlesin ennem , et keskmiselt oli meil seal viis kuni kümme päeva sooja , aga siis reisi kõige soojem päev oligi Asunciónis , kus oli kolmkümmend kuus kraadi . aga see oli selline päevane või ühepäevane erand , et järgmine päev oli seal ka jälle kaksteist , et siin me oleme Assumptsioonis , Assumptsioonis siis liitus meiega üllatusesineja kolmeks nädalaks , kelleks on siis see kutt siin . et see on siis Anne , see kõige vanem poeg , kes sai kevadel kaheksateist ja siis Hannes tegi tal kooli lõpet- , lõpetuse kingituseks siis sellise kingituseta , kolmeks nädalaks sai liituda meie , meie reisiga , et meil oli see täielik üllatus , meie seda ei teadnud , jõudsime sanktsiooni ja siis tänaval saime Tomiga kokku . noh , teiselt , teisest küljest jälle see nagu tekitab head meelt , et võib-olla õnnestub meil , kui me ise lõpuni ei jõua , siis teatepurk nagu järgmisele põlvkonnale edasi anda . et järgmise reisi toimudes on neid täisealisi juba oluliselt rohkem . pealinnapildid Assumptsioonis . ja siis Assumptsiooni jõgi või Assumptsioon , Paraguay pealinn asub siis Paraguay jõe ääres ja siis , et edasi minna , siis olime sunnitud sellise kipaka paadiga ühe jõe sõitma . ja teisel pool jõge oli siis juba korralik küla , et nagu seal näha , siis milline linn on teiselt poolt kallast kõrghoonetega ja siis teispool jõge on tõeline agula . veel toidunäiteid ? nüüd oleme juba otsaga Põhja-Argentiinas , Salta linn ja nagu näha , siis hakkasid seal ka juba mäed tekkima , ehk siis Andide eelmäestik . ja siis sealt hakkasime vaikselt ronima , Salta oli vist tuhande kaheksasaja peal . sel suvel oli siis planeedil Maa superkuu , meie superkuu oli siis selle Argentiina järve ääres , et äh, ma ei tea , kas ta paistis samasugune kui Eestis , aga seal veel oli siis selline hmm. . üldiselt ajalooliselt on siis äh, Lõuna-Ameerikas olnud ka suhteliselt hästi toimiv äh, raudteevõrgustik , aga tänaseks on siis valdavalt sellises seisukorras , et rongiga seal väga enam sõita ei saa . lihtsalt mõned pildid , et äh, selline selline liiklusmärk on iga jalgratturi unistus . et neid oli seal hästi palju ja need noh , pikemad , kõige pikem tõus oli kuskil kuuskümmend kilomeetrit , et see on ikka nagu , et see jah , ja teistpidi jälle see laskumise märk no, oli ka nagu halb , sellepärast sa teadsid , et sa kiiruga saad alla ja siis pärast tuleb jälle niisugune märk . meil on üks pildik ühest Põhja-Argentiina külast ja seal oli , asjad olid juba sellised , et seal ei saanud enam ka hispaania keelega hakkama , kuna , kuna siis valdavalt elavad seal põlisasukad indiaanlased ja siis , kes räägivad oma keeli , ke- keeli , et selles mõttes oli meil seal siis juba suhtlemine võrdne , et me hispaania keelt oskasime ühtemoodi . siin me oleme juba Argentiina-Boliivia piiril ja et näe , näi- nagu lihtsalt näidata mastaapa , siis kui äh, nagu sealt loeta , siis siin äh, Argentiina alguse ja lõunatippu siis Ushuaiasse on sealt viis tuhat ükssada kakskümmend üks kilomeetrit , et äh, et päris pirakas riik . nüüd oleme otsaga juba Boliivias ja Boliivia või andid üldse , on siis teadaolevalt siis kartuli sünnikoht , et seal on kartul siis mitte leiutatud , aga noh , siis sealt võeti ta kasutusele ja kartuleid on seal tõesti üle nelja tuhande sordi ja turul kõiki neid erinevaid müüdi ka . Ja söövad nad ka neid päris palju . ja see on ka kartul , aga see on selline huvitav moodus kartulit säilitada , ehk siis traditsioonilised andides indiaanlased on siis kartuli peale ülesvõtmist lasevad külmale ära võtta , siis pigistavad vee välja ja siis kuivatavad päikesega sära . ja siis tulem on selline , see tähendab seda , et ta nagu säilib igavesti sisuliselt . ja noh , ta on kergem transportida ja samas ta on siis sama toitev kui või kartul tavaliselt . noh , poli jah . ja proovisime küll , nad üldiselt kasutavad seda suppide sees , aga täitsa okei . jah . jah , või jah , jah , aga noh t... , ta , ta samas ta ei ole nagu magus , nagu meil külmavad kartule . Oli, tegelik, jah , jah , jah . ja siis Boliivia , Boliivia on selline Lõuna-Ameerika vaesuselt teine riik , kõige vaesem on Haiti , okei okay, , Venezuela , ma ei tea , võib-olla Venezuela on seal edetabelis vahele roninud , aga see on ka nagu linnapildis näha , et kõik see infra on seal selline lagunev ja noh , mitte lagunev , aga noh , vaene . ja või üks turupilt siis üldiselt , seal , kus põlisrahvad elavad , indiaanlased , nad väga ei taha lasta ennast pildistada või kui siis raha eest . siin me tahtsime pildistada seal riiete või selle valgel , valgega kaetud paremal all nurgas oli kokkalehtede müük . aga nii kui mutt nägi , et me sinna fotoaparaadiga tuleme , siis ta tõmbas ruttu katted peale , ise läks peitu . ja pärast sain ma sõimata ka aga , aga jah , koka on siis nii Põhja-Argentiinas , Boliivias kui ka Peruus selline legaalne , tähendab , et seda võib kasvatada , seda võib müüa , seda võib tarbida . ja seda tarvitakse ka päris palju ja me pro- , meie muidugi proovisime ka seda , aga noh , ei , ei oska nagu öelda , kas tast , kas tast oli abi või ei olnud , et hmm. . Boliivias mõnes kohas äh, juhtusime ka streikide otsa , siin on üks tunnel , mis oli siis teetööliste poolt kinni pandud , ehk siis nad ei olnud palka saanud ja siis sel nädal aega vist autod ei olnud liigelda saanud , rattaga muidugi sai , aga aga siis et palka kätte saada , siis oli liiklus kinni pandud . mõnes kohas oli tee läinud , see on selline tüüpiline pilt , et äh, meie grupijuht siis Hannes , kes siin keskel , tema üks põhiloosungid on see , et kohalikud ei tea midagi , et siis kohalikud ennem ütlesid meile , et seal teed ei ole , aga siis me vaatasime seda , vaatasime elektroonilist vahendit , mis ütles , et seal on tee , aga noh , ei olnud teed . kohati vaat- , noh , vaatleda muidugi seal võimsad , et . siis nagu ma alguses ütlesin , siis vahepeal olime sunnitud ajapuudusel , noh , kuna meil oli ärasõit ja noh , kõigil kodus kohutused ootasid , siis äh, nii-öelda kasutama ka võõrast transporti , siin on siis üks veoauto , mille peale me hääletasime <kõh> . see veoauto vedas tina maaki , et terve öö veetsime seal kastis ja siis peale reisi siis võrdlesime käsi , et kes ei näha nagu kes , kus . Dina Maagile ligemal ei olnud mm. . see on juba Boliivia Ujuni linn , mis on siis eelkõige tun- , mis on ka suur turismilinn ja tuntud selle poolest , et seal asuvad siis see on jah , vedurite surnuaed , aga tegelikult kõige tuntum on ta sellepärast , et maailma kõige suurem soolajärv , ehk siis umbes veerand Eesti suurune soolajärv asub selles piirkonnas . kümme minutit , okei okay. . ja siis äh, tegime seal ka turisti äh, . See on monument Pariis takari rallile , et teadaolevalt siis Aafrikas äh, enam seda ei korraldata , siis nüüd on ta kolinud Lõuna-Ameerikasse ja siis ka seal ta läbi läheb . aga jah , seal oli kõik soolast tehtud , et see on üks hotell , mis seal , et Soola järv oli soolast tehtud , see on üks Soola järve saar . kaktusepuit on seal aktiivselt kasutusel , nagu näha siin ukse peal , et see on näiteks tehtud kaktusepuidust . kaktused on seal umbes noh , viiemeetrised kasvavad nad kuskil viis millimeetrit aastas , et umbes tuhandeaastased on need suuremad seal . ja noh , need on need järvevaated . et meie jaoks , kes me siin põhjamal elame ja oleme harjunud jäätunud merega , noh , on suhteliselt sarnane , aga igasugused muud turistid , neile oli see eksootika . ja siis teaks seal igast vigurit , et , et pildid oleks väga toredad . ja siis Ujunise käisime selle Soole järve peale ära , ära ja siis järgmine hommikul hotellist välja tules , siis avanes selline pilt , et lund sajab . ja noh , terve mõistus nagu ma oleks võib-olla jäänud kohale või mõelnud , et ootame , kui ilm paraneb , aga noh , aga mina juba hommikul vaatasin , aks veel vaatasin , lund sajab . noh , ma teadsin juba ette , et noh , et kurat , see on uhutuur , et , et, et noh , täna on minek , et noh . ja noh tagantjärgi öeldes oli see paras lollus , eks ju . et me saime nagu , me läksime tõusu , tõusma , ehk siis see ujuuni on kuskil kolme tuhande kaheksasaja peal ja me jõudsime kuskil nelja-kahe peale . aga siis läksid juba teeolud nii hulluks , et , et oli nagu päris hull , aga siis õnneks oli üks kaevanduslinn ja siis pika , pika nurumise peale saime seal öömaja . ja siin on need pildid siis järgnevast päevast , et kokkuvõttes me olime siis kolm päeva seal lumevangis . et , et seda lund tuli vist seal kaks päeva . jah , kõige hullem oli see , et noh , tõusud olid veel okei okay, , et siis sul on kiirused väiksed ja , ja saad sooja väntamisega ka allamäge sõita oli nagu tõesti võimatu , et oli külm ja libe . ja siis me lihtsalt ootasime , millal ilm paranem- . et see linnake , Bulakaia linnake oli kunagi siis kuskil kahekümne tuhande elanikuga kaevanduslinn , praegu elab seal umbes tuhat inimest . siis veetsime oma päeva sellega , et või päe- , päevi , päeva . et just samal ajal oli seal juhuslikult , siis kui me seal olime , oli Boliivia iseseisvuspäev , ehk siis seal peeti mingi paraad ja et nagu natukene oli meelelahutus ka . ja siis kohalikud küsisid , kaua see lumetorm kestab , eks , ja siis nemad ütlesid , et nemad ei tea . et võib-olla kaks päeva , võib-olla kaks nädalat ja siis me tegime sellise inventuuri , et kraamisime kõik oma kola välja ja et noh , kaua me siin vastu pea , peaksime , kui nagu . õnneks oli , seal oli üks pood , mis , kus me saime kaktuseviina . et nimelt Boliivas või seal Andides nagu et veider see , et , et need mägede piirkonnad , mis on päris kõrgel ja talvel on seal külm äh, , kohalikud siiski nagu oma nendes majades või elamistes neil sisuliselt küttekoldeid ei ole . et kui need külmad ilmad on , siis äh, , või need talveperioodil , siis pannaksegi lihtsalt kõik riided selga ja siis kannatakse need päevad ära e . ja siis noh , võib-olla külapoes see kaktuseviin aitab siis ka sooja hoida . ja siis see on juba järgnevad pildid , kui me saime sealt Pulakaia linnakesest liikuma , et . selline tüüpiline ajalooline indiaani elamu . siin on mõned pildid siis indiaaniprouadest . see , noh , üks või andide selliseid iseloomulikumaid pilte tegelikult ja nad on hästi kihvtid , need indiaaninaised , aga , aga jah , väga ei taha , et neid pildistatakse siin on mõned pildid Potosi linnast , mis on siis väidetavalt maailma kõige kõrgel , kõrgemal asuv linn , neli tuhat kakssada meetrit , noh , täpselt ei oska öelda , aga kunagi Tiibets me käisime ka ühes linnas ,, mis väitis enda kohta sama , et ta on maailma kõige kõrgemal asuv , ka neli tuhat kakssada . aga noh , see selleks , aga Potosi on siis kuulus selle poolest , et et tema külje all asub siis selline mägi , mille nimi on Serra Rica ehk siis rikas mägi , mis sisuliselt siis suures osas koosneb hõbedast . ja kunagi , kui hispaanlased sinna jõudsid , oli see mägi viis tuhat meetrit , praegu on neli koma seitse . et ta on siis selle viiesaja aastaga on kolmsada meetrit madalamaks kaevatud ja kunagine siis Hispaania impeeriumi rikkus tegelikult on sellest samast mäest pärit . et on välja rehkendatud , kui see hõbe , et see hõbe , mis sealt välja on kaevatud , et kui sellest sildi ehitada , siis sellest saaks nagu silla sealtsamast Batoosi linnast Madriidi . et seda võib ainult ette kujutada ja siis omal ajal , kuueteistkümnenda , seitsmeteistkümnendal sajandil see Batoosi linn oli siis sama suur kui elanike poolest siis , kui London või Madrid , et ta oli noh , tõeliselt üks maailma suurimaid linnu . ja noh , tänapäeval on ta Unesco , Unesco maailmapärandi kaitse all , et selline vanalinn on seal tõeliselt äge . jah . ja kui me seal juba olime , siis otsustasime ka Mäkke minna , et seal . ei , tegelikult et valdavalt on see hõbe sealt välja kühvedatud , aga noh , praegu kaevat- , kaevandati siin tsinki ja muid metalle ka , aga noh , aeg-ajalt nad juhtuvad siis nende hõbeda , hõbeda leiukohtade peale ka , et see on nagu iga kaevuri unistus . siis käisime ka seal kaevanduses , et noh , see mägi siis endiselt , seda seal uuritletakse igatpidi ja , ja see kaevandamine sisuliselt on käib samamoodi , nagu ta käis ilmselt viissada aastat tagasi , et noh , käsitöö , ohutusnõudeid peaaegu ei ole . ja , ja siis kooperatiivid nii-öelda saavad mingi tüki sellest mäest oma , omale rindile , siis nemad ise vastutavad selle tüki eest , kuidas ja mida nad teevad , ja seal oli ka selliseid väikseid auke seal mäes , näiteks mingi pere oli , noh , oligi pere , isa , ema ja kolm last siis noh , väike auk niisugune kummariliselt sisse minna siis , kaevandasid sealt värke . jah , niimoodi käsitsi kõik see töö käib seal mm. . siis igas sellises kaevanduses on selline mäe jumal , kellel alati pläru on hambus , mis tossab ja siis ohver , ohverdatakse alkoholi talle . sama botosilinn siis sealt mäe juurest siin oleme siis reisi kõige kõrgemal kohal , neli koma seitse oli siis see Guru-Boliivia pealine La Pazi lähedal , et seal tegime ka ühe turistika , et seal siis väidetavalt maailma kõige ohtlikum tee ruutadel Muerte, ehk siis surmatee , ehk siis kuuskümmend kilomeetrit laskumist nelja koma seitsme pealt tuhande meetri peale . täna ta muidugi ei ole nii ohtlik kuna on ehitatud kõrvaltee , kus suur liiklus käib , et täna on see tee lihtsalt selline uh, turistidele sõitmiseks . aga noh , siin on mõned pildid sealt teelt , et uh, päris äge oli , noh , just see , et uh, umbes kolme-nelja tunniga siis jõuad uh, noh , lume , lumepiirilt jõuad siis uh, troopikasse uh, banaanide keskele . ja La Paz siis Poliiva pealinn , nagu näha , maailma kõige kõrgem pealinn , kolm koma kaheksa on siis kõrgus ja nagu näha , siis ühtegi sirget seal ei ole . ja transport on siis selline . Kõige pare- , kõige võimsamad muljed olid siis Titi-Kaka järve äärest , maailma kõige suu , kõrgemal asuv laevastatav järv , kolm koma kaheksa on ta kõrgus ja need ja see tee , me sõitsime mingi sada kilomeetrit umbes seal Titi-Kaka järve ääres . et tee siis oli vahepeal täitsa järve ääres , vahepeal tõusis kuni nelja koma kaheni , et , et need vaated olid seal ikka täiesti , täiesti kirjeldamatud . see on juba siis Peru , Cusco linn . ja siin me näeme indiaanlasi , nende rahvariiet . et Cusco siis eelkõige on inimestele vist tuntud selle järgi , et ta on inkade pealinn ja siis see on ka see koht , kus siis minnakse Matsubitsule . meie Matsubitsule ei läinud , kuna noh , see on ikka nagu räme turistikas seal ja , ja sinna saamine niisama ei ole lihtne , on ka väga kallis . ja lihtsalt mõned vaated hommikused . siin üks jõevaade , kus me enne traditsioonilist sauna tegime . see oli nagu saun ikka , aga aga jama oli see , et seal oli ilgelt kihulasi . ehk siis , ehk siis järgnevad kaks nädalat me nagu kratsisime üksteist , mitte üksteist , iseennast <laughs> . nagu täiesti ohjeldamatult ja noh , see on no , ma ei , ma ei oska kirjeldada Eestis või mujal , ma ei ole selliseid putukaid kohanud , et et mingi nädal peale seda oli selline tunne , et nendest punnidest hakkavad tulema siis vaglad välja , jah , et meil nagu kõige , kõige , kõige mustem stsenaarium oligi see , et me tagasi tulime , muidugi , Ameerika , et , et , et jõuame Ameerika tolli , et siis , siis hakkavad just vaglad välja tulema <laughs> . see on Kristjan siin siis oma . jah , ja ka ja... selliseid sõidukeid kohtasime , noh , see on üks näide nendest , ilgades kihulas . ja siis äh, täiesti nagu lambivärk , et see on üks Ayakucho linnake Peruus äh, , Andide mägedes läksime kohvikusse sööma , täiesti suvaline kohvik , ja siis seal oli niisugune pilt oli seina peal äh, . Tallinn äh, . Kõrval oli Moskva , Pariis ja siis oli Tallinn . et äh, aga seda ma ei saanudki teada , miks see , miks see nii oli ja siin me oleme siis Vaikse ookeani rannikul , Pisko linnas jõudsime Vaikse ookeani rannikule ja , ja see oli juba siis kõrbe , ehk siis Atacamaa kõrbe ots , maailma kõige eh, kuivemaid piirkondi . siis seal tegime ka natuke turisti , seal Pisko linna ligidal asuvad saared , mida siis nimetatakse vaese mehe Galapagoseks , ehk siis eh, seal näeb sellist mereelustikku , saare ei lubata , aga noh , siis tehakse paadireise ümber seal selle . ja , ja need on ka saared siis , kus siis sajandite jooksul on linnusõnnikut ehk seda koaanat korjatud . et see siis väidetavalt on maailma kõige viljakam looduslik väetis ja enne , kui siis mineraalväetised leiutati , siis oli see kulla hinnaga , et nende saarte pärast , ehk siis sellesama sõnniku pärast on ka üks sõda peetud Peru ja Tšiili vahel , et see on teada-olla siis ainuke sõnnikusõda maailmas . no siin on mõned sadamakaadrid , pelikanid olid tõeliselt . jah , põhimõtteliselt ongi kõik , et siin lihtsalt lõpuks Mart , kes on kirglik kalamees , proovis terve reisu jooksul mitmes kohas kala püüda , ka Titi kaka järve ääres näiteks , aga siis ainukese kala sai ta sealsamas Vaikse ookeani ääres . ja see on ainuke pilt Maardist ja kalast , sellepärast et kui see pilt ei tehtud , siis see kala kukkus konks otsast ära ujus minema . et okei okay, , kõik sellega .